الحمد لله الذي لولا رعايته لما وصل من وصل. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Seandainya bukan karena riayah perhatian dari Allah Subhanahu wa taala, kita tidak akan sampai ke tempat yang berkah ini. ولولا عنايته لما بلغ ذو أمل ما أمل. Seandainya bukan karena riayah dari Allah Subhanahu wa taala, pertolongan Allah Subhanahu wa taala, seseorang tidak akan mendapatkan apa yang ia inginkan. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Sayyidina Muhammad adalah hamba dan utusannya. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على منهجهم القويم وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا حي يا قيوم يا عليم يا حكيم. أما بعد. Bersolawat juga kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berikut kepada keluarga, sahabat dan para pengikutnya. أما بعد فإن من نعم الله سبحانه وتعالى علينا وعليكم وهي من جلائل النعم ودقائقها معا أن يحضرنا الله سبحانه وتعالى في مثل هذه المجالس المباركة. Selanjutnya, di antara nikmat besar yang Allah berikan dan termasuk nikmat yang luar biasa yang Allah berikan kepada kita semua adalah kehadiran kita di majlis yang penuh berkah ini. هذه المجالس المباركة التي قال عنها سيدنا وشيخنا الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف أن الداعي إليها محمد صلى الله عليه وسلم والعاقد لها محمد صلى الله عليه وسلم وما يحضرها أحد إلا بدعوة من محمد صلى الله عليه وسلم. Dikatakan majlis semacam ini oleh Al-Habib guru kami Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf, bahwasanya yang mengundang kita semua pada hakikatnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang membagi dan yang membalasnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semua itu adalah keinginan daripada keinginan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فلما أن صار الحال كذلك كان لزاما علينا أن نؤدي الشكر تلك النعمة العظيمة. Jikalau memang demikian, maka wajib bagi kita untuk mensyukuri nikmat besar ini. وشكر تلك النعمة العظيمة على صور متعددة. Bentuk daripada syukur itu beraneka ragam. أولها بتجديد النية ومراقبة الإخلاص. Yang pertama adalah memperbaharui niat dan memperhatikan keikhlasan hati kita. الإخلاص الذي عليه مدار القبول عند الله. Ikhlas yang itu merupakan barometer diterima dan tidaknya amal di sisi Allah. إنما يتقبل الله من المتقين. Allah hanya akan menerima orang-orang yang bertakwa. والإخلاص ما هو الإخلاص؟ Apa ikhlas itu? حدثنا سيدنا وشيخنا سيد محمد بن علوي بن عباس المالكي رحمه الله تعالى وسألته عن الإخلاص ما هو؟ قال حدثني والدي السيد علوي بن عباس المالكي وسألته عن الإخلاص ما هو؟ قال حدثني والدي السيد عباس بن عبد العزيز المالكي وسألته عن الإخلاص ما هو؟ وساق بسنده إلى سيدنا حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الإخلاص ما هو؟ فقال سألت جبرائيل عليه السلام عن الإخلاص ما هو؟ قال سألت ميكائيل عن الإخلاص ما هو؟ قال سألت إسرافيل عن الإخلاص ما هو؟ قال سألت رب العزة عن الإخلاص ما هو؟ فقال الإخلاص سر من أسراري أودعته قلب من أحببت من عبادي. Apa ikhlas itu? Saya pernah mendapatkan hadis daripada guru kami Al-Imam Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, yang beliau juga mendapatkan dari ayah beliau dan bertanya tentang apa itu ikhlas. Ikhlas itu seperti yang dikabarkan, yang diriwayatkan oleh ayah saya Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki, dan sampai kepada sanad yang bersambung kepada baginda Nabi besar Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, yang Nabi juga bertanya apa ikhlas itu. Ikhlas ditanyakan juga kepada malaikat Jibril. Malaikat Jibril juga bertanya kepada malaikat Israel dan Israfil. Kemudian bertanya kepada malaikat Israel, Mikail, kepada malaikat Mikail, dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, apa itu ikhlas? Ketika ditanya, ikhlas itu adalah sebuah rahasia, kata Allah, yang aku letakkan di dalam sir, yang aku letakkan di dalam hati hamba-hamba yang Allah cintai. والإخلاص من صفات القلب يترشح وينعكس من الروح على القلب بأمور من أعظمها ومن أبرزها ومن أظهرها حضور مثل هذه المجالس على وصف الأدب وعلى وصف الإنصات وعلى وصف الخضوع والخشوع. Ikhlas itu merupakan sesuatu atau pekerjaan hati, akan tetapi diwujudkan, diterjemahkan dengan anggota tubuh. Dan di antara bentuk daripada keikhlasan adalah kehadiran kita di majelis semacam ini dengan khusyuk, dengan khudu, dengan adab yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa yuqarribu dhalika kullahu irtibatuka بقلب متصل بالله سبحانه وتعالى من الرجال الوارثين لربهم كما قال سيدنا الإمام الحداد ولا بد من شيخ تسير بسيره إلى الله من أهل النفوس الزكية من الرجال العارفين بربهم فإن لم تجد فالصدق خير مطية. Dan mendekatin dari hal pemahaman ini atau sama dengan hal tersebut adalah hubungan kita dengan pemilik hati-hati yang bersambung dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu kaum salihin. Hubungan kita dengan kaum salihin seperti yang diisyaratkan, yang diucapkan oleh Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, bahwa setiap orang yang akan menempuh jalan menuju Allah Subhanahu wa taala maka harus memiliki seorang syekh, seorang guru. Mereka orang-orang yang memiliki hati yang bersih. Dari orang-orang arifin, orang-orang yang bersih hatinya, dan bila mana tidak sanggup untuk mencari seorang guru, maka yang paling baik bekal itu adalah seorang saudara yang bersungguh-sungguh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadhihi al-majalis majalis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa'lamu anna fikum Rasulullah. Majlis ini merupakan majlis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Qur'an Allah mengatakan, ketahuilah bahwa di antara kalian, di tengah-tengah kalian ada Rasulullah. Turidu an tara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isma' ma qalahu Syekhuna Sayyid Muhammad Amin Kutubi rahimahullah. Kalau ingin melihat dan memandang, menyaksikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dengarkan apa yang pernah diucapkan oleh guru kita Syekh Muhammad Amin Kutubi rahimahullah. Man fatahu an yara al-mukhtar falyara ma abqahu min sunnatin 'uzma wa qur'ani. Siapa, di dalam syairnya beliau mengatakan, siapa yang tidak sempat dan tidak mempunyai kesempatan untuk memandang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka lihatlah dan pandanglah apa yang beliau tinggalkan berupa sunnah-sunnah dan ajarannya. Sami'tum wal khulafa'u ba'dahu wal 'itrah bihim ma'al qur'ani mustamirrah lam tazal mahamillatuhu mahfuzatun min fatrah. Kita dengarkan tadi qasidah bahwasannya para penerusnya, para khulafa setelahnya, setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu mereka para ulama dan para itrah, para keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka senantiasa bersama dengan Al-Qur'an. Mereka akan senantiasa berkesinambungan sampai seterusnya sampai hari ini. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuridu minna illa an yarana haitsu amarna wa alla yafqiduna haitsu alla yarana haitsu nahana wa alla yafqiduna haitsu amarna. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mengharap kepada kita melainkan ingin tidak melihat kita ketika kita dilarang sesuatu.
dan ingin tidak kehilangan kita tatkala kita diperintah. Di saat kita berada diperintah, kita berada di situ. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah, sedangkan orang-orang yang bersama dengan beliau adalah mereka yang tegas terhadap orang-orang kafir, yang saling cinta mencintai antar sesama muslim, dan mereka adalah orang-orang yang engkau akan melihat bagaimana berada di dalam sujud, berada di dalam ruku, dan di muka mereka terlihat tanda-tanda sujud mereka. Allahumma akrimna bihadhihi al-ma'iyyah wa aslih lana al-qawla wal-fi'la wal-niyyah waj'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'na wa la hawalina wa la mimman yasma'una shaqiyyan wa la ma'zuran wa la matrudan wa la ma'thuma waj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita mendapatkan kemuliaan ma'iyah, kebersamaan dengan Nabi Muhammad ini, dan mudah-mudahan Allah berkahi dan Allah terima niat-niat kita semua, dan mudah-mudahan doa-doa yang beliau sampaikan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang dapat kami terjemahkan. Wal afu minkum.